Yan. Unstoppable! Ang ganun ko. Battle's done! Legendary! Wait lang, gagi si ano. Mega kill! Gago, naglag. An enemy has monster Go sila! Press start. Ah, sumo na, sumo. Suka daw. Ito na. Ay, wait lang. Huwag yan. Ito. Time and tide wait for no man. Is picking. Nor girl. Practice lang, guys. Ready? Yun. Go! Nahila ko daw. Dumalaw ka. Kaya mo. Eh, hindi ko kaya yan. Nalabusa ba ako kanina? Nolan ko dapat. Oh, Joy. Ikaw ba, Lo? Hirap ka sa'yo bulin yung Joy. Ay, nang nawalan. Ang Ikaw, ina Joy ito. ko. Play the hero. Hirap mo yan. I will be the truth this Alin? world Hirap desperately mo ba? Matigas needs. din mo ako. Pakito kaya ako na. Ma, pakito ba ako? Karina ka na. Huwag na. Pakito. Huwag na. Pakito nga eh. Huwag na. Ling. Karina na nga. Ito. Kabala. Wala na oras. I see lots of prey. Kung nag-Roger. Wala sa choices yun. Practice. Nagbibili ka mo, Joel, yung tapos na rin. Tapos nag-Roger ka. Mahirap ka sa'yo bulin walan. Oo, di ba? Wala. Wala po, wala. My magic flows as freely as the winds. Walang spin pero may skill. Yan. Yun. Kaso practice lang to. Practice tapos number 59 sa ala. Joke lang. Sa balota talaga yun. Uy, ayoko! Ikaw, Kar. Ayoko. Nagpani ka nga sa rank. Di ba no? Talo tayo, di ba? Lupal ka, nice whip sumasok. Eh, sinulit mo naman ako. Bakala ka dyan. Oh, hindi na dyan. O, di ba? Yun na yun. Ang hirap yun. Madali na patayin yan, nakawala yun. Eh, Na, sinura lang. ano ba yun? Ito naman eh. Kahit pa. Mamaya siya kasi namamatay. Hindi ko na alam pala gamitin. Ay, dyan. Yuki. Take one, take two, five, two. Welcome to Mobile Legends! 5 Ang seconds ganda ng ano niya, till the recall enemy niya. reaches the battlefield. Smash them! All troops Pang deployed! ay ano, virus. Ito. Hindi, no. Hoy, ayusin mo pag ano mo. Doon ka, dito ka, gagi. Request backup! Magtago ka. Tulakin mo pag na ano. Ay, ang sakit. Binuksan ko eh. Ouch. Ano naglalog ako? Ay, gogi, ba't papasok? Halika. Wala yung bail, nandiyan yung bail. Ano, huwag muna kayo pala. Initiate! Early pa lang. Ang init nyo na agad sa kalaban. Wala ko pa kaya.
Uy! Awaits Trip ka us. dyan! Pababain mo yung ano. Baba kayo, baba. Baba, baba! Huwag man pala ganyan! Sabi sa'yo eh. May-trigger tuloy! Tranquil as a Huwag na, huwag na, fire huwag na. raging within. Okay lang yun. Ay, pucha. Mali na pipindot ko. Up, Norlam na. Norlam ka. Nolan. Nolan, Naglalag ako. gutom ka na. Turtle. Turtle daw tang. Sige, turtle, kaya niyo yan. Naglalag pa naman. First blood. Hit na. Your whole body is a weak spot. Turtle, kaya yan. Naglalag ako. Wala. Ito na sinasabi kong may hirap. Pag lumipad tong music. Nakuunahin mo ito eh. Happiness is found from within, not in others. Fade na lang sa kill. Slain enemy has slain the turtle. Bigay muna, late game lang. Okay. Kill. Yun. Gawin boy. Patay ka na. Take an army to Patay ka na. Wala na. Nice. Grabe. Wala na. Bawi na. Lang ko ano. Lakad. Dito, dito, dito. Ah, grabe. Wala nakakita. Wala nakakita. Not even death. Grabe. Wala nakakita nun. Yun, naggang ka. Retreat is never an option. Set. Tagal mo magka-level 4. Tapos na. Nandiyan ka. Mga sumapatay. Ay, puto. Ay, si Balik. Dito. Ano ba yan? Sinugbog sa baba. Patay. Go silong. Ikaw ba silong? Slain an enemy. Ikaw ba silong? Initiate retreat. Stop lane, swap. Stop. Diyan ka na. Unstable network. So, yung... Retreat or death, you decide. Ba't early po lang nagtukbal ng lagay? Okay lang yun. Ba't pag natanggal ng kill? Arm yourself and stand by me. Gulat ako. Hindi ko na. Gagawin mo. Initiate retreat. Turtle, guys. Your whole body is a weak spot. Ay, sabi. Ano ba yan? Wala nakita. Sorry. Gag. Tayo na, pati silong natawa eh. Sorry. Enemy has slain the turtle. Sabi ko kay Turtle kasi andun yung Nolan. Hindi ka nakikinig. Nothing scares me. Wala ka nang zone. Death. Patay na to. Your team destroyed a turtle. Unstoppable. Never fade. Weapons. Mid. Initiate Lalag na ba retreat. yun? Ult is not ready. It would take an army to stop me. Patay ito. Enemy has been slain. Ult is not ready. Patay. Asin mo. You have slain an Nice one. Thank you. Puta yan, hindi pa ako na pintok no. Sa mid, push mid. Patay na to? Now I am. Heroes never. Wait lang, gagis ano. Kaya pa?
Bahala kayo. Sorry. Only the fearless heart can soar to the heavens. Kulit na ito eh. It would take an army to stop me. Dito si Gino Gino. Unstable network. Request backup. Request Hoy, turtle, go! Fade. mega kill. Wait lang. Coming. Layo ko nito. Tranquil as a poem, but raging within. Sorry ko, wala nang buhay dun ah. Ay, gago! Double kill. An enemy has been slain. Tang-inang yan! Never fade. Gago, naglag! Been destroyed. Impudence will not be tolerated. Request backup. Oo. Saan na layo ko siya? Pangatos standing ko, 1-3. Be mighty. Be Here righteous. we go again. Retreat. Ito po siya pa. Request backup. Request backup. Patay mo yan. Hindi pa yun. Eh, si ano? Your whole body Si Ulan. is a weak spot. Unstoppable. Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Ah, mami, dino! Ako po. An enemy has been slain. Monster. Nice. Wait, andyan yung Q. Take an army Palit ulit to tayo ng stop me. An enemy has been slain. Go, kuya. Tipid kasi siya. Ano ba dapat yung flicker? Madali play ka. Yung tinamaan mo yung marunong. Kikira mo. Nag-lord. Buti wala akong kunakasin. Sige ya. Kakamin pa ako sa'yo, babe. Nahabangan ako nito eh. Tranquil as a poem, but raging within. Wala. Initiate retreat. Ha? Andyan nga yun. Wait lang. An enemy has been slain. Ally has been slain. Pitarin niyo muna yung core. Yan Turan dyan na. Huwag nga. Lalim nun. An enemy has been slain. Sana. Wala pa na po sa taas pala. Kayo na bahala dun. Dito yung kuro. Mag-winchan ko na. Ano ko nga? Ay, nakalati na buhay nun. Ay, God. Yun lang. Niyusong kasi. Iangat ko lang ito nga sa baba. Happiness is found from within, not in others. Ult is ready. Battle gone. Mga nakaabang yung mga yan eh. A bright future awaits us. Your team destroyed and has slain Lord. Battle spell. Push na ata yung ano nila dun. Tower. I am one with my spirit. Na pala eh. Ano pagod? Tara. Nothing scares me, not even Dang. death. Di marunong si Kevin magkila eh, no?
Tulong. Initiate retreat. Teka. Our turret is under attack. May top. Ay, gagi. Wala na, patay na ako. An ally has been slain. Never fade! Initiate retreat. Legendary. Ayan. Yung tank na sa likod. Batan. Ang galing mo tank. Our turret has been Kasi bakit daw naging ro? Batan. Ano dito? destroyed. So, Dito ko lang galaw. Your turret is under Ay, dito mama. Kahit ang video sila yun. Our turret is under Parang attack. Iwakan din naman sakit. There's a weak spot. Diba? Iwan niya ulit. Is not ready. Retreat is never an option. Nagbago pa ako. Taktig na lang. Nothing scares me. Not even. Never fade! You have slain an enemy. Launch attack. Yung murong mo ko. Backup. Itong ano ko, baril. Saktan? Thank you. Dali lang mo. Hindi ko na. Your impudence will not be tolerated. Push ko lang to dito nila. Launch attack. Kahit naulang yung huli yung dito. Retreat or death. You decide. Pag nahuli yung Nolan, takbo na yun. sisit ako ah. Yung mukha. Battles Baba ka, baba. Baba. Baba yun. Bago din. Kailangan mag-zoom. Panila ulit po. Ay, Lord pala yun. Bigay ulit yan. push first. An enemy has been slain. Secret. Has been slain. And initiate retreat. Oo. Napatayin ko lang ng Lord. Street. Pabulit na ako ng baril. Napatayin ko siya. Natay ko lang. Your inhibitor turret is under attack. Arm yourself and stand Your by me. team destroyed a turret. Attack speed ko na to. O yung bill, kaya na yun oh. Ayun, huwag ka may laylaw. Walang panakas yan. Baka nag-play ka na ba yan? Hindi naka-inspire yun. Kaya madali lang patayin. Ito lambot ng May tank. mga nakaabang. Lambot ng tank. Kaya pala nakakuha ko ito. Request backup. Nolan, papunta. Retreat is Your team never an option. destroyed a turret. Yan, abangan natin yung Nolan. Labas. Heroes never fade. Nandyan ka lang. Yung top oh. Bigyan mo na. Your turret is under Nice attack. one. Tranquilize Tapos natin. Tapos. Been slain. Yan na. So, me. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Sige. Uy, itit na oh. An enemy has been slain. Ally has been double kill.
Push na! Push na! Your team destroyed a turret. Killing spree. Hindi ko kaya yung nulon. Out. Sinurlam! Ay, puto, sinurlam pala. Be mighty, be righteous. Ayaw niya kasi mag-suppose eh. Push mid. Launch attack. Your team destroyed a Tara, turret. ano to? Natukan ko to. Ito. Your team destroyed a turret. Nothing scares me, not even death. An enemy has Ano been na? wiped out. Launch Bak, attack. bak, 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 bak. Army to No, stop me. no, pal. Hala, help me! Wait tayo. Visit ako, visit ako. Only Kaya, the hindi ka Phoenix heart can soar to the heavens. Wala na kayo tulong buong ano ang puta. Paking ko lang eh. Tara, tara. Heroes never fade. Patayin na ako. Gulo. Ito na. Retreat or death. You Mega kill. Ano ba yan? Down. Kainis eh. Ult is not ready. Ally has slain our lord. Hindi na madali lang yun. Wow, patayin na ako. Launch attack. Wait ko na. Initiate. Retreat! Tapos na. Patay si Silong yan. Injabol. Ang double demon. Eh, hindi pa. Wala nang minion. Hindi kaya. Ang healthy din laro, Potek. weapons are meant to Patay, protect, silong. nothing else. You have been slain. Ayan. Sorry. Ano yan? Ang joke ka na sa Facebook, re-recall ka pa. Talaga, unahin Nolan. Ako, nakatakot na nga. Naglalabot tayo. Pangat lang standing ka. Naka na lang? Ito ba? Isa. Na nga. Initiate retreat. Yun yung bap na. Ay, sa'yo. Blue yan, di naman ganyan. Violet yan. Sorry na. Kala ko kasi, di ba naglaro ka kagabi? It would take an army to Ay, stop patay. me. Kapag ikaw target. Eh, di mo kaya, slayable. Ally has been slain. Initiate retreat. Ibang pag-asal. Kasalanan mo to, Kuya Body is Bien. a weak spot. Ay, gabi. Has been slain. Namatay po ako dun. Tranquil as a poem, but Yan, ganyan raging dapat first within. and second. Enemy has been slain. Retreat ka dyan natin to. Hindi lang yung Bien, Your retreat. impudence will not be Patay, tolerated. SS-an kanina. Lapo-lapo. Yun. Initiate retreat. Di ada Layla. Ayoko na maglaro. Nothing scares me, not even death. Magdalay lang ako pagkasunod na laro dito. Hindi talaga para mag-deya. Sino? Hindi na. Arm yourself and Ang bilis stand na by nakuha me. ko. Diba? Dito Nolan. Wait lang, wait lang. Yan ako. Ay, patay na ako. Ano wala na? Tranquil Set. as a poem, but raging within. Wala ako eh. Wait. Ult is not ready. Boom! Lati buhay na. Bisa ko na. Mag-ipawin, mag-ipawin. Uy, set ang muna. Wait ka pa nga, wait lang. Bilisan mo na. Naubos na ako. Tara, Lord. Slain an enemy. Ako na tutubo. Mag-Lord na ako mag-isa. Tubuyan ko yung Walang core. Wait ko pala. Hindi ka. An enemy has been slain. Wait lang, sunur. Ay, hindi pala core. Wala na. Uy. Nice, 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 nice. Ang galing natin, ang galing. Galing nyo.
Tara dito, kasi lang. Ay, tatap ako. Sige. Sarado nga bilalo-halo ko na. Buhay na yung ano. Pabili ako halo-halo. Ay, mamaya na. Oo na, mamaya na. Baka merendi. Mamaya na kayo Nobody magpabili. is a weak spot. Your team destroyed a turret. Hala, Killing spree. Tama na. ano ba yun? Ano mo na, be? Ano mo na, be? Now I am heroes Ano never na? Ah, hindi kaya. Initiate. Si Lord naman, Tulong mo yun. Hindi mo dami pa, Silong. Ipon mo na yun. Parang awa mo na, Silong. Back muna. Hindi, Silong kaya niya yan, ay no. Pag pumasok yung ano. Lang dito, ikot. Happiness is found from within, not in others. Malupit na set daw. Okay, madali. Patay. Dili ito, bot ka, bot. Ya, takbuhin mo na, dili. Ay, ito si ano. It would take an army to stop me. Ang laki na puti. Tatap ako, Tuguyan ko to. Retreat or Ay, dati. Ano ba yun? Kakabuhay ko lang talaga. Tara. Ay, wag na. Tigreal kasi, imbis na nasa harapan ko, nandun lagi sa baba. weapons are meant to protect, nothing else. Retreat! Silong yan. Sige, go kayo, may silong. Andito sila lahat. Only the fearless Sige, huwag mo heart pauwiin can yan. survive. Uy, pakul ka lang. Silong na bahala. Dalawa kami dito. Uy, kasi walang kasama. Ay, nililig ko rin. Wala naman. Ay, nice mo. Retreat is never an option. Isa pa, dito. Bakit? Not ready. Lord. Silong, ikaw na bahala, Ulit sa akin to. Oh, nice one. Ally has been Wow. slain. Dami. Heroes never Silong, kaya may silong. Go, silong. Go, silong! Nice one! Galing. Dalawa. Victory. Bagong lupit. O, di ba? Nice din. Galing. Popo silver dito. Ako ang gusto. Ang hirap ang silver. Ito, siya pa yung VIP. Sabay Gagi pa yun. Proud ako sa'yo, Kyle. Inang yan. Sabay. Ayoko na mag-tank. Kaya na sasakit ulo nyo. Ay no, naka-live. Naka? Ano daw siya, may TikTok. Sino? Silong ano. Ano sabi? Upload niya. Yung laro natin. Anong